Vhana vho vha vha tshi khou funziwa Bivhili. Ho vha na mafhungo a uri ni khou vhona ṅwana ha khou ita mini, ha khou imisa tshanḓa, then ni thoma u vha na thaidzo na inwi sa mudededzi uri uyu ṅwana kana ndi slow learner kana mini, ndi khou tea u mufha attention ifhio. Ni ngo zwi vhona? Vha mbo ḓi namba vha ri no, ndi ḓo vhudzisa mbudziso ya simple nga maanḓa ine vhana vha ita mini, vhoṱhe vha ya i ḓivha. Mara ndi ḓo ehe houḽa ṅwana a vha a songo imisa tshanḓa na kha yeneyo mbudziso. Vha mu vhudzisa vha ri yes inwi Answer the question. Mboso Beni Ligau ni songo imisaho tshanḓa. Ḓo no mbudza khotsi a Yesu ndi nnyi? A houḽa ṅwana o mbo ḓi tou namba ri vha ḓivha uri ndi mini. Nṋe hafhaḽa hayani dzharaṱani a hashu vho ri.